Den e trayektonan ku nos ta kanando uno mas ku nos ta yama nos trayekto di LPG. LPG ta un gas, nos ta yama tambe propan. Na Kòrsou nos merkado, nos ekonomia por lo general ta drai riba shete produkto di kombustibel i un di nan ta e gas ku nos ta kushiná kuné. Manera ku nos ta importando gas awor aki no ta esun di mas efektivo i no ta esun di mas barata. So nos tin ku importá e gas aki friu di moda ku e ta líkido na un preshon mas abou. Esaki no ta normal, no tin niun isla den Karibe ku ta hasié den e manera aki, pues di p'esei nos a bisa nos tin bai konstruí un planta di gas riba preshon haltu ku ta nos LPG Storage Terminal. Esaki nos ta bezig kuné kaba den diseño. E pueblo lo mira hopi pasobra e ta bin riba e tereno di refineria mes. Anto einan nos ta salba si un tiki di e gastunan ku nos tini ku ta pa gas di kushiná kuné. Anto una bes bo tin e planta di gas aki, obviamente bo por lag'é konektá tambe ku e Living Lab ku nos a bisa kaba nos ta bezig kuné. Hidrógeno ta un kombustibel ku fásilmente lo bo por remplasá ku gas. Nos ta pensa tambe, nos tin pensa tambe pa konstruí un pòmp di gasolin, nos yama e pòmp di gasolin, pero kaminda no tin gasolin sino gas. Nos ta bay ofresé e ora ei den tráfiko i mobilidat na Kòrsou gas komo un kombustibel alternativo i tambe koriente trahá na un manera bèrdè i asta hidrógeno pa esnan ku por deal kuné. Asina i Kòrsou su sistema energétiko lo a bai kambia. Tur esaki ta un sistema di trial, bo por bisa un planta piloto, por ta esaki por bira algu mas grandi pa Kòrsou. En todo kaso, huntu ku e kompania di TNO ku ta bai yuda nos ku esaki, nos ta bai konstruí i den e lunanan benidero ya kaba lo lo bin algun moveshon. Pueblo mester komprondé ku tur esakinan ta eigelijk tarea ku RDK tin di tur tempu kaba. Nos no por sin pensa ku ta e refineria so ta e úniko kos ku nos tin pa saka jus for di dje. Ta p'esei e proyekto di Bullenbaai ta hopi importante. Nos tin ku bai amplia i drecha nos aktividatnan enanan. Nos tin ku bai wak kua tereno mas nos por komersialisá. Asina nos tin henter e parke natural di Rif Sint Marie tambe ku nos lo bai komersialisá riba sie. Nos tin par di plan tambe pa e peninsula di Caracas bai. Pues RDK e aña aki mas ku nunka ta bai move duru. Pa banda di e refineria nos por generá hopi mas tantu kupo di trabou.